Abison asal Bangarade hula-hula naniak bangan Razai Marbun. Mari bergoyang bersama Ipana Musik. One, two, three, go! Heya, heyo, heya, heyo, heya, heyo, ah, ah, ah. Heya, heyo, heya, heya, heyo, heya, heyo, ah, ah, ah. Horas, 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 horas. Dinong ridika medison saluhunna bonasuhunna marhamarangge mariteo bonasuhut dipinopar niopi opuhenneri suasoni dipinopar niopi tugas sinaga rodi boru bere bebere dinong tabba bilang-bilang nami maka lason boru ni razai boru marbun dinong sahat kami marpugunya laman maka laso dinong terpasu-pasu paromen nami asa sahat tang yang nami sahat pangiduan nami asa jumullo majodama mangalolo tutuata lebar dengan basa nama nopa salhutna na adong di tanaon mula temana maro nami los kusaru razumi hamedo dia kahura papehenan nami namar saur namar hamaranggi jongoni namar donga sahuta namar aliale asarul dau tamata raja inata sori baran nolo sasada tangya kami sada pangiduan las betulu damang mah berpatin tanodo dia kesalahan ya karena manggo parhamin parjolei asam korasi nasida. Mula temana malo nami siajur mula topa marmula di partikau di bagasan las nirhanami asa marmula gabe damang. Mula temana malo nami siajur mula murah siajur mula topa asa marsoba mataraja inata seribal dan lelu terlumu betu hatta pasautus saluhuna dia kasakap neruhan nami manalpu saluhuna dia kahurangan nami beda manggodang sobai. Mula temana maloni gadda mengedok sobai asal lihat gabe lihat horas sami makala sonando paromen namon dihami salu nomor hamarangan nomor hula-hula boru asa beda mang ma godang liati langsung ke kawan nomor na Raba terus langsung dua lihat ya dua baris langsung lanjut terus dua baris
terus. Iya. Iya terus. Kalau enggak hubungi. Masuk terus. Kalau enggak hubungi. Terus. Kalau enggak hubungi. Terus. Jalan terus. Mana? Jalan terus. Maju lu, maju lu. Maju lu. Maju lu. Maju lu. Maju lu. Mana? Horas. Gabi jala horas. Dosta hita. Hubereng wakton. Semua orang mengizinkan di nomor suka kita di nomor sabi-sabian los disiman nokulala sapur marmeme alai pete sosaha disihita nomor suka nomor sabi-sabian hasta pasa jo partikia tu boruta ima bagi dua di kita benasu ate ngah gabe majalah horas di naung sada udot kita nomor hula-hula baru PT di nomor suka nama tempat nomor suka nomor sabian dapat nomor sabian enggak saya tahin nami hula-hula muna partikiano pasatami majo Tuhan muna boru nami mau lihat mah di partikian nadilian ni sima tuan nami manang raja ni hula-hula nami mau lihat mah di Tuhan di holong na natazalo natotong di bagasan namar hipason hitam marpungu di pogo ni alamanon mau lihat mah hon nami dia musalut raja ni hula-hula nami akasimba tua nami na soni le nami nang bon nami di bagasan partikino dile kamu tutu hamit itu dia kesempatan napaturuhon na sadalas ni roha hita apala dia risa dari jadi songonima dia mamang permisik nami ala neng manortor mahami raja ni pamuron ni bonasut nami amang asa dong hata ni natutu naman dokon asa anggiyat di bagasan ulanon sada rohanami sada tangyang nami na marhula-hula diak ka pardalan ni ula dari sadarion asa tamahami perjolon yan pasat sobat amat tadebata molo tungadong na marlobi horang di bagasan ka pangalakon nami manapakatan nami dari sadarion asa Tuhan ma na salahut na pasato na kapulapul di sadari yang permusik di hami pamuron ni bonasut nami bay mamang kodang sobat amat tadebata asa giap marsobahami dituturi di bagasan na patupahon ulaun sadarion. Mau lihat ya?
Adong doy. Dang namar si sabi-sabi amar si suka do pol-poli sekaligus sapur marmeme. Lagi. Ya lanjut terus. Habison mengadadema rajai hula-hula nami marga sihotang tulang nami sihotang los mangiut ma rajai pamupus yang menalu los mangiut marajai bona tulang nami malau los mangiut laboda nyari nami maning sipolok kabiahan dot hula-hula nomor habaraki Papa manik dot saluna hula-hula nomor habaraki hula-hula na poso na bebek
marohata namalo nami Ninong sarida kami sadaulu sada babayan selas ni roha asa saha naul saha nadenggan di tahun mual tio benaku panuhatan bae masih tio los apeho ma tuha sahatan Kalimantan untuk Horas uduran perjongjong hita tetap disi mangihuk madiboru name disan alai mangarade mahau manomo-nomo hula-hulata parjolo sahali mangidoma pami tu hula-hula name nani abangan mardomu haka partikia tulang bolotung pejumolo pasikop pami sian hahan ya kaparte umuna los pasaton dia kapar buepir sotong gawe makurangi di sangak muna masikop dia ka partikia do raja nami iyo pangiduan nami alani hujau hami madi hamuna tulang name raja si hotang los disi mahau mabuah parbuepir tulang Lasongoni mamangihud di Rajai Pamupus buang Manalu. Lasongoni mamangihud dia ka bona tulang nami malau. Bona nyari nami manik si bolu kabiahan. Do hula-hula nomor hamarangki tabadosi. Manik do di hula-hula na poso. Nababan do di hula-hula salu na hita ka nomor hamarangki pinoparnya kababata. Sauduram mahamuna raja nami. Sino? Ya, sekaligus mau perbuepir. Los disimai ita tapas hato pohol. Boha. Tapos surata, huwering jamon, asona jama, dangi. Jadi songonima, dihita tulang, terlubobi, dongat tubuh nami, si hotang na nami dihiton. Dohot, dongat saparan nami, toga marapun. Masarap udur hita, diulang di perkelengot tahun. Bangara dihita, songonima, raja di hula-hula nami sinaga. Dohot periban ni inong nami, asara udur mahita di son. Wah, kamang baru, isero. Ada dia mung rasanya satu hula-hula nam selalu beda menggodang panah menawan naik. Tahu mahamu berkeboru. Dalam horak sokamu. Dia parbuepir muna. Ya, roba raja nami.
dunia lama muna di beskion. Mulate may pasak na rohan nami, di hamo kara sa dawang baro nami. Asa rohan nami makate karawang baro. So nahahatan ni hurupir. Asa pirmen na poki bahul-bahul mapasalongan. Pirma tong akato di muna, jom-jomu dalan ya kapasamota. So ni masongan hatani hurupir. Huti-huti niya kana tulang muna. Tuhamu kara sa dawang baro nami. Si opoti mahami siya tulang markasi orang. Asa pepek sormatu ame peuti anak kon namion do paromen namion marotu toru marbulung tukijang. Alani dibaga salas ni rohan nami. Neng Roma hai marsob baujung tu ado pamuna raja nami. Pas auto salhuna dia akan dipinami. Asa sadatangnya kita dia ke pangidon nami di pasikok debata. Asa reading maraja ima pangidon nami raja nami. Gabi masalah horas. Kita be raja nya konulat tasubete. Kita horong diulah-ulah dos berhata ke. Tajalo ma haroron ki perburota. Los di sima dohonon nami songon namangu dia ke pasu-pasu na pinasa ni raja dia ke parbuepir pasu ni raja pir mapok ki berbau pasaloman. Pir matututot dinami jamu ma nang pasamotan. Los di bagasa soban nami mangele mahami raja nami. Dia mu tulang nami raja salu na manik bang manalu malau manik. Terlalu mau bima di raja bang manalu. Tulang na basah. Bereng manak na pinupus mon. Anggia sahata saunono tujulan nyaron. Bek sormatu berem na pinupus mon. Molotuk sono petulak. Marsob baujuk kami. Sudi di bagasatang yang nami. Nang holso nami. Pasahati dumpat debata. Terlalu mau bibotomi. Dengan nami saurmatu enalasi utonon nami. Molotuk pe kalau tang marsob bahmi raja nami. Sesama pertudung pasaton ini dumpat debata. Asa sahata misaluna. Akka parkelengemon. Sahata sauluan main utor dia kapaparan namion. Molotuk kalau tang marsob bahmi raja nami. Sotung makurangi rohamuna. Gara-gara telumar dagul. Nah hurang lo bisa kami kageleng. Setuhata mangabul-abul. Nama lo nami beda manggodang sopai. Asa husop bahami. Hula-hula namion. Jalan.
dihamu rajanya kabang boro nami. Melati tulang. Ngauli ni pinami. Ito orot toleh. Las rohanami. Maria iya nang tundinami. Nung iba mo hoko. Taba mariho jamu-jamu. Roho tutong ari bagas nami. Las rohanami. Botokku. Alay. Bolo tungpe. Dari sok kami sudah kami botom dah. So tong bak kurangi di roham. Alana torang dohami kami botom dah ki. Tangyang nami ma. Anggia tujulan narion. Berekodo burkon. Tubuh sana ko tubuh boru. Tabari nala mangihot. Na lam tu sehat na leku. Jadi nunga marot terhami. Marbunga-bunga ibi kodo hebeng tangan nami. Jedang diholito nasi naremi. Ibu tadi dokor sudah. Tuhami aka horong di hula-hula. Las marohan nami di si. Anggia matong tangnya matari bata. Saya macak koma pertodo muna. Di nabang ulau ta di bagas darion. So ini masih doron nami. Alai dihamuak kabang boru. Melati tulang. Bolope ngarohamu mersoba tuhami hula-hulamu hami petong tamado hami mamohol bo iboto nami mamohol boru nami do tehela nami jadi bagi sekian polos somu mahami asaro hami mapain pohol-pohol tu bere nami do tu boru nami Gabe. hami jo iboto kodo lekon bere nami o boru nami on paco kodang pohol-poholi bagabain Iya, palu gendang na. Habison, Bamarade ba, hula-hula naniap banget, radai marbun. Asal Bamarade, hula-hula naniap banget, radai marbun. Asal
Wala tema di hamo kerajaan amang boro nami. Gabe tulang. Bono petung sohoni akamang boro. Dang dihulit tami sa puro-puro nami. Alay tungido pe natolak ni gogo nami. Songon namar meme. Yon buru nami on doho akay botokon. Las marhan bada muna. Las marhan itu di. Soni masih orang nami. Di hamu raja amang boro nami marga sinaga. Gabe So, jalo bono horas tulang balo tu kalau mat jalo pehami las marohani rajai sikopi rajai ma. Amang namalo nami. Asabinain met. Tidak hubul tio binat panuhatan. Pamatong kurang si tio las pada butuh asahatan. Lele, kita mengalir saya saham. Dali maju untuk lu ini horas. Hubagas mahamu raja nami di hamu boru nami baik kamu tio le kamu na gula ta minum. Di hamu na hula nami raja nani abangan raja marbun. Roma hamu raja nami ngariding behami pargelang muna marga sinaga. Son, Cido, son. Deting iya, oke. Jadi songoni Ya. ma dihita. Boru nami tong hamu na hula ta. Reading sudah. Dihita hula-hula na niya bangan. Satu cerunang. Poparan ito gamar bunto ganay pos-pos. Dohot yak ka dong amar pada si hotang. Aman namin na baho. Ima narorobongan siyan pardomuan. Asal seudur mahita hopar tujuh-ujuh ni amang boruta. Taparadi mabarisata. Romahita tujuh lo ni. Rapat tu son. Boruta. Parapat. Poparan ni daupung oputo gamar bun adok kuda botami di hutaon. Asagora ma anak ni dainang. Dia kapajawat di hutan. Waram. Di ita na berdawat tubuh, toga marpun, narong dison, toga ni pos-pos, toga si paholon, boru bere. Dapat may di jojonya, abang. Suang-suang ma di salhut hamu raja ni hula-hula nami. Siator satu gijang, dia kerobongan naro siap perdemuan. Suang-suang ni robongan na adong ro siap pun apa sogit samosir. Salhut na matehe na hugo ko kami. Tarlumoy ma boru bere nami salhut na. Peparan itu gamarbun. Lau sadura do hita parmasuk ta aka amang boru. Do raja ni hula-hula salhut na. Nakaning ma goraw ni anak iday nangon. Dongat tubuh nami na udah petami di hutaon. Dohot. Dongat sabadan nami si hotang. Ama nami na ibaho. Asal saudur kita ka aparadoli. Kas dodohonon nami. Lalu isi mahu jalak kami no kamu. Gabe. Mau tunggu dong akar bibir buat kami langsung sudah dupat satap. Gabe tulang. Oke. Ada dia murang atau temu kami. Ngambil yang baru. Jom. Nama lo nami nunga reading saluhun dah hula-hula nani bang raja marbun do rombongan beda mang panom-nomon nai. Rawa raja nami. Horas di raja. Horas di raja. Jalang tulang. Oh, seperti itu horas.
lampu. Hidupkan lampu depan. Lampu. Hidupkan. Pengalu tidak kuat bermusik. Lampu. Lampu hidupkan. Parabat tulang asosiat. Parabat tulang. Parabat tulang. Udah logon. Parabat udah logon tulang. Asosiat. Sembilan bergeser Hitoso. Sembilan bergeser Hitoso. Sembilan bergeser Hitoso. Parabat tulang kuda. Bergeser. Bergeser terus. Papa geser, papa geser. Horas. Horas. Raja Marbudo rombongan. Nama lo nami.
Asabay damang godang sobay. Kamuru nami asa mangara dehinan makain lagi-lagi tiar.
Horas. Horas. Ni pepeng saroma tua hamu jala dapat tua mahamu peparan yang baru nami tujuh dolan non asa ulos ni baru hamu ni tinon ni baru panggabian horas sami ula muna di sopa muna majalo tui pas na hamu ang baru nami namang Tutu. amang baru so nama palo sinauli na ding kan nong pinaputu pamunay nuaing pemang baru sabil mamohol hami dok masabi-sabi hamu ang baru nami alai hu mabaru nami dok ela nami tujolo manasida Gabe raja laski nami. soma hupol hami amang baru Gabe raja nami. do semaruh hatta tarumawi di hula-hula saluhuna mono tungadongan no gora-gora tu hamu akapariban na boy maparpudi ate tu akapariban baru nami ana dong nakikusi-pusi muna boy penok gora kami sang-songon ima dihita na marhamaranggi na udah potami di hutaon hula-hula namin saluhuna mampalo sinauli na dinggan na pinasahan emang baruta di somay ta mamohol los tameme maboru do telata las maruh hatta di siate gawi horas Pargot sinami. Asa hubalo si hami jo nadingkan na binanya mang baru namut tu hami. Bam ma jo godang na par susi laus isom ma hami papor hak baru nami. Marhite meme nami. Bam ma na par tusi. Toga marpuni ba toga marpuni. Paputra bereng sakul. Sakul ni bereng bapak. Sakul bereng. Tinggi buto di tanah utara jaramu altabu Buta parjolo pinukan siratane bos-bosi Ido huta hagonangan niapu idu asa ama Si toga puna toga si pohon arapui Tumbor hatna opu si toga marbuntu si pagabu Raponi nata sorry para boru pasari bui Na dua tu taro bakara sintani rohana Las logu marbundo di kowari hau jahanai Hey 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 otu raja sito gamardu Otu tanah sangap natar baritai Hey, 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 opu raja sito gamadu Opu tanah sangat nadar baritai Sinut babadu maanak siahan las buha baju Si bajar nahor mapai dua anak si bitongai Nahot songot dalihan nandolu anak sito gamarbu Gaol maanak siapu dan niopui Hey, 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 opu raja sito gamaru Opu tanah sangat natar baritai Hey, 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 opu raja sito gamaru Opu tanah sangat natar baritai Harus bersiap-siap. Ada intro Berhak ma opusito hana untuk si pagaru
Koninata sorry para boru pasari bui Natuan tutano makara sinitani rohana Lanjut Makatullah. Aslo umaru Ya, kori kakak lima kali kawari dong, orang. Mau jahanai Hey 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 Opu raja sito gamaru Opu tanah sangat natar baritai Hey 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 Opu raja sito gamaru Opu tanah sangat natar baritai Sinut babadu maanak siahaan las buha baju Si wajar nahor mapai dua anak si bitongai Nahon songo dalihan na dolu anak di sitonga marbu Si lubang gaol ma anak si ampunan niopui Hey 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 Opu raja sitoga marbu Opu tanah sangat natar baritai Hey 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 Opu raja sitoga marbu Opu tanah sangat natar baritai Oper the song. Oper the song. Iya, jadi molok ke rumah tanggon, kurang do pengalaman non. Jadi sok kami ke paribamu, ada cerita anak sawti dohonokku. Molohami ya ke paribamu nung anak ganteng-ganteng don. Sangat bangga mengalap buru marbunon. Jala molo buru marbunon, cukup masiport, do mendukung suamina. Danga dokya pertor, kurang ngalap buru marbunon. Bering juga ganteng-ganteng namanya. Aturan ada berpusat don. Alai. Bahwa bedo rezeki harus nilai tamdangi. Jadi maksud dia penuh karena bela suruh muda berbahagialah, berbahagialah. Dapat tua Muhammad. Adong tabah hamataki. Permusin nami. Tado kapari bari soda. Pabaga jo setelahnya kami. Bama peribad dari Bandung mahita peribad dari Bandung. Atong bajo patari dahulu asli rohanami ba. Peribad dari Bandung. Setel jo haida. Sama dengan do. Ya. Iya. Marjoket. Ay tertopuri beko. Itu. Hitam manis kulitku, ku terpesona. Manis panjang
Togu matangan na isang opas. Tangan ni Pariban mi. Iya, lihat tuh hepeng mi tutasi. Togu tangan na togu. Jangan pergi tetap dari sini, dengarku dan datang lagu ini. Ku harap satu saat Rido. nanti cinta Sangat pas kita benar, akan Dok. bertebi. Dengarkanlah. Lagu ini, lagu ini. Jangan pergi tetap dari sini. Dengarkanlah suara hati, suara hati. Tanda cinta suciku ini. Iya, apa hitam Pariban? Kurang ni Pariban nanti. Oh. Setoro Paribannya. Iya, kali Lincoln. Iya, Oke. oke. Suaraku melanda, ku beranikan saja. Ku coba tanya nama, Tinggalmu di mana? kau balas dengan tawa, senyum dan tanda. Namamu orang Pariban dari Kota Jakarta. Tak kusangka tak kuduga bertemu denganmu di sini. Yeay. Ku harap kau masih setia, ku puja bintang belahan hati. Jangan pergi tetap dari sini, dengarku datang lagu ini. Ku harap satu saat nanti cinta Iya. bertebi. Jalo, jalo sa Pariban mi, jalo. Jangan salah lagu ini. Ada pe, jalo, jalo. Pergi tetap dari sini. Jangan salah suara hati, suara hati. Tanda cinta suciku ini. Ya, kalian bang. Salihkan. Iya. Yeay. Abu Berai Pariban, Lema, unang mula-mula Lema, lema, lema. Lema itu, lema. Lema na. Oh, Iya. Ya, Horas. Horas. Jadi songoni mamang boru. Ras marohamu ido penabu terpasata memang boru. Atau si titi masih hopa golang-golang pangarahu. Namun untuk songoni penabu terpasata mi. Amat tadi batama manggohi pasu-pasuna. Emma tutu. Sonari be soni dotong doron nami raja itu madokon. Engko hamu nomor boru si moing do. Mono tu kalau mat jalo be ami boru motulang. Sotong kau mana rita todimuna. Sino boti matulang dia kapapainan ni raja. Gabi tabay aka alay. Ragot sinami. Bahay ma si tiyo-tiyo na Laos pa daw mamatuha sa hatan na Tahan, tahan selalu saya. Salim aja kali ali horas. Horas. Partikyano ko pa sa tayo tu raja di perhubas namin ang soni boru nami pasa pahirpak ko ka lagi basa di bagasan las nirho nami o ting susadia na tarpatu bahami dalam pasa po kamu na hatari na matua manot titim na tinupa ko lang golang pangaraho na
O tinso sa dia na tarpatu ba na lang pasang apo kamu na segudang maafin na suna. Ema itu tuh Mang Boru. Jala kula hulata. Jalak kita. Olo. Mga radi na majalodeke. Kamu baru Siya nami. laban. Buat kamu madek saja bu. Suhut o Pugopino. Pengantin di pelaminan. Kinamomok deke sahat. Sahat matong tua di Hamuna. Tio ma akapasira tujulun narion. Sama panggabian perhorasan. Molot be amang sono dek kinamomok na boy hupatu pahami. Didok na dua asa si titik masih hopa golang-golang mapangarahuna. Molotung subuh pihamuri subay kami. Amat tadi batama manggohi pasuna. Halo, Ida. Jalan kita. Ano pehida Margosi. Iya. Lunga. Dia kanang si kopi dahan merdala maikan. Terus betulah. Songoni mah ditulang nami. Unang adon. Jadi mah di hamuna ibe berenam. Disuruh kami siang nat tulangmu doa ke tulangmu. Membuat dek tiu dek mudur-udur. Batang yang nami itu amat tadi bata. Sayang dia mah mudur-udur hamu mudur-udur hutuluan. Huduluk kamu dapat aja palan nalomak huturu pihamu dapat amal natio. Asa sahak mahu pasatami dek tiu tuhamuna ibe berenami. Sahak main nasulu sahak tinubutugotean. Leleng may tamang ulu sahak matu panggabian. Sahak na tupar horasan. Jalak kita. Lanjut tulak. Malate mati tu hatta, malate marang dihita. Tarlumobi di hobere. So ni mang giburuk kusoda. Pelagi hami si bir hami tu homga. Da baru hasiat. Upir hami tu ho daripada tu burho. Lima kirahon. Jadi besikyon ni pasal tami. Idah nalas doh dek sitio. Suhut angkia memarhikeho. Di pertakok nebatan arion. Super buru. Pasal tami idah nalas doh dek ke. Nawabok. Angkia ma tangnya mataribata, saya jalo ma di tangyang nami diamu. Dari pakai kami holi bere. Ala ilo pena to pai pasat tami. Asaron nami ro sinun na tua. Titin natin oba hodong les ni rumah. Bolo petu sonon. Na boy terpatu bahami akatulangmu. Amat taribata mana manggohi pas basuna. Tajala. Ikan ni parsubang bawa kamu tu balakang ni pengantinon. Tu pangulan Yung hurian. anison na sida sulit marpungo. Buha parsubang na bagasani nga Amerikan. Halo. Do nga parhobas periksa mo jadi. Lunga. Menyusul mahulala. Dia kena hurak sikop. Asa tapasatang yang waktu perhala do. Gabi. Dihamu perhala do nami baik kau matangyo perpanganan raja nami. Atal nama tu madon nami bakot nama hal tu dia kata di lobian. Horas mamusalura nama ngato terlemobi mahami perkalang muno banasuhut nama ngalian. Songoni matutu Mang Boru malutung songoni pede kena buhu pasatami dang buih hamuris didok na dua ulos ni buru bahaw tinon ni buru panggabian horas samuraja ni Mang Boru nami majalo ipas sami udah mangalian. Matutu tahu duti apa tu Parhobas ni parsubang bawa kamu ikan itu so. Hubasada ma pajon kita nama malanggi. Apalah dua hal. Jo ikan aka leh parhobas. Perupa saya dah. Gora hojo Mang Boru ikan ni hami bonasu dang dang. Iya. Ikau ni bona super boru, sario kamu na parobas. Asa hatu ulu deka tu Pak Putri, Pak Aron, Pak Kiki, Pak Paroni. Murah doh mo mangala Iya. ikan ni parsubang. Sang anak kini buat di nahutaruana. Pasama muse. Ulu ni deke tu tinodon ni si Arnold. Do tinodon na siapa pematuan. Tama ulu ni deke tinodon ni Mang Uda. Mulai si Simpson tinodohon na sa luna si Marlon tinodohon na sa luna Satokin jo Mang Boru manukun. Didus ni rohata Sudah molo dikan nang pinasahan mo dodo suka na nama dihami ati. Halo. si Jackson tinodohon sa Parhobas ni luna parsubang bawa kamu jatuh so. Tingkat asahan panganan tu mana suhut. Batu piring nai. ulu nudeke Oke. ma tinobar tinodohon sa luna si Bama, Krisno pinggap tinodohon na sa tu. luna Coba alo paraman. nga Ama Ronaldo do ama Teresa. Nyo si jalo baru paraman. sama muse Ay, ulu nudeke tu si Risten satu tinodohon na sa luna nga Pinggap panganan si Madokon.
Lihat botona si sehat. Tinggal panganan tu para mang tuan opuniko. Iya, mulia hati mak. Di namarlas niloha hita di bagasan Ari Sadarion, ima di naung mamuka pardong asari peon anak duhu boru ni huriatai. Sialani rohami ima punguan na adong di tonga-tonga ni huriata, mabuan silua na barga ima marhite hata ede puji-pujian nasian huriai. Alanima laos ima pakai hamu indi nalambat dalani di tonga-tonga ni pardongan sari peoni. Dison adong hubua kami otik sosadia pe silas ni rohanami say anggia mai asim mayat tongan itu sira tonggi mai bainom muna tugula say amat tade batama toktong namanggohi di hamuna paso-pasona. Tungsongoni pe hatasian hami punguan naros yang tonga-tonga ni huriai las marohamuna. Songoni mahatas yang hami punguan naros yang tonga-tonga ni huriai. Las ni roha ba? Bama nama lo bay. Bama.
Mulai tema di tuhatta, mulai tema nang dihita saluhu nak. Lumu bima di paromen nami doho di anak nami. Naung si sada arisak kita. Berarti songon hatanya putana perjului, nasi sada anak sada boru hita. Makana roh siat tonga-tongannya arisatta. Seitam yang nomor nagomosma, baik kita dapat ebata, asabui, gabe rumah tangga na bahagian nodo si tiruan opa putau sana pujolan narion, tupahon itu hatta. Inang parumen, alhamudo naringkas tetap dohot warisan. Molo di arisata, jangkaran dasar, dohot di pada saat na arisan. Nong tapapungu sebagai sadus nirwat tadi. Dang manang na ngarit yaka kepengurusan asa gabinasai memang itu keputusan nerapok tak. Jadi pertama yang nagomo sama hita di tonga-tonga dari satta di hita pinaparno puta tugas hinaga guru bere dohot ibebere sektor ofat asalam tumajuna hita nasi sada roha doho si sada lungunate nang doto anak niba di pahopu nami pahopu anak doho pahopu boru omma tabuna nasi sada rohai nasi sada anak si sada lulu boru hita di poparannya puta tugas sinaga marhiteho didikyon molosak kami hata singkat dan silonon nami. Semoga dan selamat berbahagialah menempuh rumah tangga baru. Jala hope anak hasian paupu nunga diguari nama tua na perjuli sohot. Asa gabi boyho panutan di tonga-tongannya. Kita saluhu na tugas sinaga na dong di Indonesia. Songoni masih do honokku, songoni do ipaupu boru. Molohami nungatung liling nama mukari sanon. Alaya lah masuk dosim batuamu. Iberek kamu mahami tong dohot ison. Nasi sada lulu dohami. Jadi posorohan nami. Marsiamina mina kamu nama rumah tangga. Asa kabedapok hinaulini rumah tangga muda. Paupu boruda. Songonima hatapan polisi kami. PPTSB sektor rawat. Aku ngopi manabai. Awang para musik. Tugas sinaga dyan na bansa ni. Iya. Rohami ima songodongan dongan muna perjulu-julo si 200 dison rohami marhite go komuna tuhami do juju muna siala na marbustir ma ngalak pasu-pasu perbugason anak do berenami do burunami sebagai joron itu hani so ni manang tueda molo julu-julo on dus nirohatta don hitar nama bain hita na pasahaton hita na majalo. Jadi yang dia ma lem gabi ma burunami dot berenami markiti senon gabi rumah tangga na bahagia mana sida rumah tangga si turion
di julo ni natoras tarlumubi ma di adopan ni Tuhani. Sehingga matutu ida tatanyakon asalam kompak kita akka doang perjulo-julo dalam tabba akka anggota asalam gudang jalota. Tung sokoni paharoro nami torok sepiga mulai nangas. Nama Tuhamu jabu hasatan nami. Dapat tu jabu hasatan nami. Sirat tonggi me itu gula lapakkan ni ala ida. Tuha hasatan nami tersebut. Julo-julota. Nama jabui marbun tersebut. Ito pa yung itu akka yan ako todo pa itu. Nama jabui. Mole ate ma. Amang permusi nami. Bekamujo tortoron nami. Dison adong hubuan. Nama jabui baru nami. Tu nama jabui baru nami. Dison adong hubuan Tuhan. Kabue di goluku sobat pembina. Cari ama arkana Tuhan. Molo saya diraju masih terasa. Jalwa Tuhan, saya rasmaroha. Jalwa Tuhan, saya rasmaroha. Tangan Tuhan, lelenda Tuhan. Nasohe abasari rameo Tuhan. Roha Tuhan, ulero Tuhan. Mabot pelehono Tuhan enasi roha. Jalwa Tuhan, saya rasmaroha. Jalwa Tuhan, saya rasmaroha. Oputa sila isabungan na sa perdon. Si Polo Santong. Nabotan pa sa tami sa siro anggara dasar taro na taulahon. Tung songoni pe hato na jat pe na boy siro ron nami siro butima to kami janestan. Si Polo Santong. Parmusin nami asa na pasahatong Hula-hula na Martin dari Polo Santong. asa pe kamu jo musin na hobar to sing. Dua. Nenggola sa danay. Dua. Rangga dia rangga murah dari yoyo. Rangga anak bosa. Rangga dia rangga murah dari tonso. Kasobo. Ala tiba. Kolo apa ya ala rude. Oh. Ala tiba. Kolo apa ya ala rude. Oh. Yang orang beramai ke pasaran, yang berobat, yang memarkan amida itu tidak datang membawa ala tiba, bola apa ya ala rude, oras. Rohata. Olah. Si Polo Abu Pandai. tabah hudul mulate napa? Bunguan Si laboso. Polo Pandai muse. Bunguan laboso rohamuna. Si Polo Pandai, si Polo Bunguan Pandai. laboso na adong di hutaon. Dua. Ikut di hami. Di son rodo hami sian pungan naboso ni hutat tahun ima dong sabungan ni lain hami pengantinon. Jadi nang dilai pe do iboto nami. Selamat menempuh hidup baru madi ham nalai. Selamat berbahagia. Agiat matutu rumah tangga sitiruk kamu dalai di tonga-tongan di hutat tahun nang songoni di hami kadongamu sabunguan na somar haso hutat dope. Bok kamu hami le di tam yang muna. Asang giat mangi hutami. Boy hami hato jumpa serokat todan nami. Asal lembalas neroita tujulanon. Nak kamu pele bono nami dari tam yang nami. Ang giat matutu manupai tuat taribata. Hato pamu mangabing-abing hato pamu dililita dormuna. Gabi hamu maran nang barboru Bangulan ni Huria nah udah potap Lai. tahu. Di sana kadang ata di kami do Bangulan ni songon Huria. kado ucapan selamat berbahagia tuh kamu na. So dong diberek kamu le nileni kado ni aka dong asa bungamon alai bereng malai. Sedang Pemerintah roh di setempat. bungata selamon do kekompakan di bungata. Modo tumpele torok sopiga nya gudang do anggota ni bungata alai gudang aka halangan dauli le. So dong manarita partod dong muna
laini badok iboton iba nang keluarga salut. Songon ni majo songon hatan na jepit na bupasat tami. Asa songon hatan situtu manamad dokot. Tubuan lak amen na tubuh sikorong didolok di boru batua. Tubuan anak mah mulai tubuh boru dongamu may saurong batua. Pasahan. Tanyaka anak Pasahan. nami. Siano pasuto maris Na tu. perjurso hali maulatan mari tu hatta apa. Pasut. Marlas ruahita mari yang todita di ulau tadi bagasan Pasau sadarion. pasut sian amares man. Na patuduhon ng Pajalo pasu-pasu pardo Mares. sarepeyoko sa joro ni Nangarong Tuhan. isun? Iya. Ala ni ima hamis yan na dua-dua nang ujur Pasahan muna mo so na pasuto. penasehat ni naposok. Amanya harus pentus. Las rohanami makahalas son Iya. ulamu di Pasahan bagasan matu sadarion. pasuto amadin ni. No, Siyang giat amadin. ma gabi keluarga na dengka maho keluarga si tiruon tu akaramington. Tiada totok kamu hatot mga bing-abing. Ima Mereka? tanyang nami siyan hami so ni ujur muna so na penasehat dito katongan ni naposok. Ala ni ima mauliatan mari Tuhan siyang giat maru mataranggar kamu jala tanyak koma akadongan mon. Totong musin ni hatok niyan marhasohotan ate. Abireng mari kadongan mon ne. Nga suna arogan ka pasat, usia. pasut. Jadi posor aku risi marhite ulau musa dari omang ihuk mato kadongan Paran mon ni ate. opuru mitang. Jadi ima nang Upasut. siron nami so na manabay hatan Upasut, ni paran ni opuru mitang. Gabi majalah horas. Ala ni ima parmusit nami. Ala neng calangon nami ma ima pengantib baruon sanggiak baru persaulia panggabean neng calangon nami sohon pasahaton akka kerun sila seruhan nami tad belum yak kadongan na poso dua. may majo mamang doh pa. Rindukan hatiku pada diriku yang kini jauh dari sisiku. Pada diriku di masa lalu, padamu kasih yang kini jauh. Rindukan hatiku pada diriku yang kini jauh dari sisimu. Pada diriku Bilang-bilang Pasahat tu naboru. Dia yang kepertiga-tiga Oh, bintang, dua peparana. bilang-bilangnya. Opo bitang malau. Kalau Opo kami kita parana. kok kami, asa kami gue bertiga-tiga. Upasuhut. Alana, Pasahat. sopu duas nami butuh Pasahat do parga, do peparana. ditolongan Parga. dodeina. Ala lasto rohanami. Di babungu kami do kita bertiga-tiga. Pasahat tu na Lisbeth. Dus na saote. Do peparana. Odik dang pala saya muna godang dang sipujio. Upasuhut. Iya. Mau tu kusira pepe nang munya kang saya simma itu sira mau tu Uburut gula. tamate. Saya manis ma itu gula. Alay mau pesannya ke bertiga-tiga. Mau tambah ke bilang-bilang narebe na taon na leong ngo bisa kuhoy. Iko menor sedok di do balanga banommu. Alay mau hurang Si tambah Matoni ke Borunami. ibadah unak pala sa kami Munti. bedalo. Amang per musik. Paco musik nebas bertiga-tiga. Saragi. Saragi. Nahurak sikop dan pasikop menod di bagasta terlalu mobil di paromait dia Si Matoni Bor sudah bahasa kan? penasaran dia ka nama Oke. kolong kita. Abu ita pahudul. Atur rauma Si sada buru mah hita di burut tau. Di balgan ni sinamok na kujalo hami. Di tikyon upatupahami ma pasaton nami tuhamuna apara nami. Apara si doli. Mono tunggal gahia pe hugol litami sinamoton. Tunglas maroham majalo. Didok na dua-dua. Asa si titik masih hupa golang-golang mga pangarahu na. Mono tungotik pe. Bulon sinamok na tajalon na pasat tamion. Saya amat tadi pertama manggohi pasu-pasu na pasat. Matutu. Jalamu. Pudai maburutai, ay burumdi. Lem mahata, lem maka puda na uli na rin ganing upasaha ma partikyano. Gabi ma siako na horas. Las marohata tutu. Tarlubobi. Dihamurong sa paran namin. Nakaning pengakot ako tubur tao. Danggoy gate tami tuha. Jala ilo to nani putake. Olo. Jadi hanami si. Nungay jalo ho.
dong sapadan sinamok ni borutay tung marse belga ilek ko Tuhan tadama tutuhita namar padan dito na niya kopungtay non tahula hodok dengkat di bastikyon anggi matong tangya mataribata segajang maumur muna saya si torok pinop permaho inang natutua polo hamiro tu bagas muna hau masakangan polo hamuro tu bagas nami hai matong sakangan jala ido ratonan ya kopuk Ido mang, ido. jenang diho itu bola madodang boru mar bebeho boru hotang maho di hami alai ingot mungkin sebelum berangkat to dia alak berekon mungkin rababang itu nahon ikan ala takas si metuam boru hotang dangi pasti ikut di memeh pode dangi jala hami pe akan tuam bolo di rumah tangga pasti orang nahurang dan sempurna labu hari bang pasti ada kekurangan alai arong sirohonoko alaina dua buru hasian sotong di BG ding sotong di BG lanok kamu tujulan nareon bola arong pihak kana humurang ready do hami kabapam jalan asia do hata nami tu bere namion dah sia do hata nami tu bereon balagi ma dihamu angge matong tangnya mataribata tujulan narion tubona anak mahamu tua boru tujulan narion asarohono nami ma asaro na tua bitang narumiris men na tubun na sumorop anak petong dihoriris boru peliat torop Ma tutu. terlubo bima ho itu botakku do dilekku di bastikyon mungkin ra sobor hotang pion abur hotang pion dah saya lapobe boru nami akamemi nunga jelas amar boru tulang be nyoberekko imi atoran nami tu ho jala kami be meho kami di jala bapatta be imi be hodu tu ho kani to kan belagi akatu gamar munon so tung kitamu bolso kami tu bakot dinna polokon nami boru hotang mersali bang namang ijam daripada boru lubang kaulon imatorani babatta Tuhan tumikos lo boru hotang dakilek kami asal ma ada botan nyo boru nga sapadan namyo Ido. jadi ima si dohonok kutu ho ito adong dohatai na batu na madokon amian men na bagabe nani tawo-tawuan arita magabe ala takas dohita marsi Paulo Ma tutu. asapi nati ko kusur ma di jolo ni tapian mang natu dia pe hita mangalaka hita namar dongan namar sapadan saya tu sima dapota persaudi Ma tutu. siwa boti mami dia muang kiduli nami donga sapadan nami Mau lihat mak jadi naroha songono mak asamar si jalanga kita dohot aparata. Parjolo mahita baru mangihup burut tado elata. Las mangihup mau nam burut te. Ido. Jadi pargoci nami bama naho kartusi. Ya. Katavi mama, katavi mama, katavi di hamura, oh tak
Raja Ema. Asa teruson Raja nami Raja Marbun. Karo nami ma ulus pasamo tu edaku. Te masamo na ulimon, masamo na dinggan dolas nga roha tujulan ni Arioni daku. Pepeng saruma tu ho. Pairing-iring ka yanak koming. Jadi sidohon aku di edaku. Eda anggim doi parmeming. Ajuma ajari bolona hurang. Enang dah? Juma itu na baru. Emang arat to di saliling odak jadi hutan. Jedang jatuh si ing bagian nih hutan. Jasa bermedaku mengajar-ajari asa boy siano tujulan nyarion lem las rohata kita akan berkeluarga. Jadi tun songono pe ulus pasamo di pasatami unang manarita idaku boku saya pasu-pasu masih Tuhan jalo hamu marlibat kada lehonona Tuhan. Matutu. Buti mamar dong maulate. Asa hador haduk ke matu ni horbo hador titik dobu. Nang soro matu mamang baru kurat na borok matu tu namar dini tu namar par musik nami. Kampus kompak musik. Tahu duti mau se? Ya, kodak jo kodak. Asai kodak je kodak. Oh itu memang aku jalo be nadingkan nauli sian ho berkup. Alin ang pesongon nino ada sinaga. Nakaningan na gudang do hatay na madok ko jolonoain. Ala songoni ma jolonoain burkon liling di pangaratuan. Tung dia ano ang kapangutusi o di dia ka rumah tangga. Ulala lebi tibor be pengalaman dihita ama unang pala boru-boru. Adong do masongon nama tua malu boru-boru. Nasa kajang niubu na ido pamikirion na. Jadi posraku diho hela. Awe hela. So nama las niro aku memereng bereku. Nasililingon bere ni kudo moloroho tubagas nami. Ala noksa manoain nagabe hela ko. Bosi do hono mutu au amang namada. Jadi pasahat ulos hela mahami. Oma pabotohon nong rumah tangga hamunguna do boruku. Jadi posro aku. Jadi ayo pesana mana na sobo to. Tuwa lala mahamu. Tuwa si korum. Idolo ni purba tua. Tuwa nana ma boruku do helako. Saya dong amuna may sarima tua. Hidup boti may iba. Amang parmusik nami. Baik maju. Jadi masukna itu na orang malu do kapamadohat. Ngarumah tangga hoda, unang ingok be songon naujui sian haposomu. Molo sohot didok so sian haposon, ikon hot ma dihatuaun ilapatan ni sohot dah. Alani i gabe keluarga nadinggam mah muatele. Aju ibotokon. Oh ni mahatan. Jadi lihat tuh menutulu hali
Bagi ma musiki, songo dia lebak nak songo dia pengoduk mo. Bama nau partusi. Gabe tulang. Hamu baru uriai berhat maho baru rabon helaki ina dua gabe sada Iya. Jadi ma, hela. Awa pe honok ko matu, helak ko, madar hela. Namar lapatan do, molonong nga madjalo, madar hela. Ima pabotohon, nang marhaujahak ko tuburuku, jala nang madjalo, adat kami siya kamuna. Jadi, kami petong, ala nang uniza, ibayar hamu ada muna tu kami, ngatung masailas rohan nami, jala bodo tu hara hanggiku do ula-ulaku maradopon aka ulam muna sadaron ima ulaon pamas-maswon di Huriai. Songono masuk di situ matu amhela. Ipasahak madaron on unang pake madar bigadang oda, dang madar lahu bigadang. Alai madaron. Tentu sehali adong do di son punguan ni marbun. Masuki matu simuladong akaulan ni hula-hula marbun. Oma pake marhuba sate. Sang songoni nang di Marga Sinaga, Om Malau si Pakyom. Bani dine, arong di dine kan? Tidak sadar itu hari Sobo Sirangodi Posma Roha Hinang Barudi Domaku bare Saul Madura Nga asa mangaradi
Wanita pagabe tu mandala tadoan. Arimu magabe saluhuna. Molo totok kamu Marsi Paulo loa. Matutu ulo sa kauma. Baik damang majabah. Ulo sa kauma. Musik Dang pola ng musik eh. Iya, ban. Iya. Soras. Kembali mauson kursi di tengah tebak kamu son. Iya. Jadi do roa hita pesongani mate. Siapa marai ma perjulo. Maruduk manaho parusi para mang tuan. Tusuhuk maju perjulo. Dukorena sa mo setu hita. Do sorata. Jadi pertikeno tulang saha maulos holong tu anak do parman nami. Gabe mang baru gabe. Dan ulos taritehon naung majalo pamasu-masuon persaripeo koboru siatongani joron tuhatai. Naking nunga dibagi hoi nang atani Tuhani di gereja. Ima peop jala pahusor-husor di bagasar roha munana dua. Asa totok kamu di bagasar dame dolas ni roha. Ima nalahu menempu rumah tangga baru nangda. Alana bolo nama rumah tanggaon. Dang murah boruda. Alana ho di jolo ni bapa manja doho. Sonari dang boy boy nang soni da boruda. Harus turut kepada suami. Kau berjuho tu si matuam ini nak borum doing. Songo dia maholong ni roham tuoma. Kosoni do benom mo boru tu si matuami denang da. Asa boy hami marsangap, hami akan tua mon. Jadi si dohonokku di boruku. Nunga sohot toy nang so maho se kaposoon. Hot maho di hatuau ni. Dos marohamu nana dua. Bolo dos rohamu nana dua. Pasti las ni roha Roma tujuan nyarion. Jalan si dono kutu baru kuliah laku, unang di pikiranmu nasa diri pakai hamu lau membentuk rumah tangga. Tapi berdoalah terus, andalkan Tuhan dalam rumah tangganya supaya rumah tangga sukses dan berhasil. Tuhan memberkati. Jadi itu nanti sono tipis ni ulusu, unang manarita hoinang, hidupnya tolak ni omak tua. Dah, alana bapak tua dan arong beda bah. Hanya mama tua yang berjuang untuk membenahi semua adat istiadat, apalagi di hita pihak Marbun. Dan angda asal las rohani oma tua ikon kabar nalas ni roha mabigion nami asa lam gajang umur ni oma do bapa teh nangda bolorong na humurang dokot tu si matua mi na inong songonon ya unang may lama do inong tu si matua anggap mama sendiri. Ya nang asa boy do las roha jalan nang soni penang ihela nami sinaga nian bolo hami marhela na burjura sudia manghela nami da matua ke. Jadi saya gi ama di pasu-pasu Tuhan rumah tanggamu maranak marboru hamu sana tu jalannya rion masih dohonoku mau lihat tema itu hatta mau lihat tema kita saluna botima. Jadi orang sawot ubita godang na rombongan nasian laitam ces perdumuat ces desa lemar kelang. Di hitan marang-marang kisah sada mga pehon ulo sitada. On nama musita sada sahel mga pehon ita sudi. Jamana bay hatanya kango. Asa tubuh mahari-ara di holak-holak ni huta. Pajak kita tidak dana permiaman perlinggoma di Nabatua. Asa tubuh maniho hela do toboru. Anak may namalo masari boru may nabisuk jalan namalo marroha. Di hawang pada nami atau nami ulah sutoro rabu tu hela nami do tu boru nami baik memang musik dah bartusi Ay,
utama naso jadi sirang Yesus sinirang ni hamatean imahami siakai pasing koto siap pariban paduahon nakinungan ni calo hamu paso pasar pabeon ibagas itu hatta marhiti para dunai ima peopam hata ni debatanok tari pertuhamu ima bohalmu habor hatamu lau mangalugahon perumatan kemunau pos rohamu purpe logo purpe haba-haba jalgo gua logo molo marha patean tu hatai debatado hamu naik kembartahan dohamu jalan boisiga hatai debata ima bohalmu tidak pala gajang dohonokukan berbahagialah saya mertua maha muda mertua maho paribas sinaga behelani marbuda ingat itu berbahagialah nama rudut di zon hubok kami do ulos serba para hitian tang yang nami itu amat tanah mertua debata anggia mah herbang di hamu perguluan herbang hatul mau saya gebe ulos si gajang rapu mau gajang mau murmu gajang berita gabe gajang berita horas jala tolok maribur mahamu mata kang majuara pas-pason di amat tanah mertua debata mulung songoni pihak nami ka pariba budison lasma rohani badamu lasma nang rohani tordim di pariba ko edong ak hata-hata terakhir hata-hata mutiara dong terlumo bihoy botokku tadai sia ka babam ne huton alana mungkin besar lah huboto sotik ceritanya lagon sahuta rohami mungkin tinggal di sodo hamuna jadi kon pasolotomu huwa mengudakon dah nyon marga abaku apalah ambang udam bajar dakolani marga siotang ke babat tadi jadi itu tutu abang amang uda otik gudangna dohom mahatata aben namani puli songon na asetada doba hita manang na amang uda pangamayu ton di songon lima di baruku do berekku soro do hami bapam do kaparibam musude jadi tumpe songonon haron hami baru do to bereda songonon ulus nebunon na tipis piam bere do to baru tunggorang mapina suna songon na lematu ma do konon dipati kokuzur mainna di topini tiapian tu dia bemala ke baruku do berekku tu sima dapota persaulian mati itu udah masa ini naik tu buat lalak mainnya tu musik koru di dolok di Purbatua. Tu buat anak maboruku. Tu buat boru. Dong amuna matongi sair matua. Mati itu. Songan nama ni puli saat di solo mina satu botian. Nung asaha ulau munan ulaun. Songan nama gelarada tu hami toga marbun sesa mau banggabian jala oras-oras. Kamu permusik nami. Wah, si toga marbun bagi dota. Baik, damang maju Stoga Marbun, unang muka muda bapak kuda. Stoga Marbun, Oke. Stoga Marbun, permusik nami. Tira jana botosi
Tidak tolong. Di tanah utara cara jual tabu.
bergoyang sampai bertimbun, tangan di atas, bergoyang sampai bertimbun. Asik dong memang asik sambil bergoyang ini. Asik lagi, panggilan boy mari tinggi. Asik lagi, panggilan boy mari tinggi. 1, 2, 3, go. Eya eo, eya eo, eya eo, ah ah ah. Eya eo, eya eya eo, eya eo, ah ah ah. Goyang goyang, mari bergoyang, Bapak Inang, Kenama Poso, Basarahita Mariata, Basarahita Mahuta. Kita bergoyang bersama Ipana Musik, mari bergoyang bersama Ipana Musik. Ulang dome di tanah berpusok di urang mahita, mar happy happy hana pada hita, suntuk di pikirata dari kopita, suntuk di pikirata. Kita bergoyang bersama Ipana Musik, mari bergoyang bersama Ipana Musik. 1, 2, 3, go. Eya eo, eya eo, eya eo, ah ah ah. Eya eo, eya eya eo, eya eo, ah ah Jadi mau dohot sitoha. Tulang Tapa naruh janok kami. kita mau so, tulang narogut. Oh. Do dia ka pengudian nama jahe. Songonomay. Tapatari na matong Ino. parjong-jong. Olo. Sada mape tong anon tortorta. Madoha ta majolo parjolo sian hula-hula pargijak. Bonanyari. Olo. Bona tulang majolo perjudo. Laki pengudian ngangkat tulang baca tulang. Oh bonane ari, ya bonane ari. Taringkok nih tani. Lagi ma di bebere nami. Bere di sun hami ro tulang ni omakmu siasa mosir. Jala ihut doho tulangmu na siap perdomuan molotuk songoni bero perro nami bereda lasroha muda molo hatani pas-pasu nami hafal do hatani pasu-pasu nami songoni do nada dua gabir siat dairi napura siat nakola saya tubuh madi hamu anak si pasti tidak pohon dairi dohok boru si pausa ora suruh mutiba pertikian masa tamu Malah itu lah. Pertikian pasal tami itu baru nami. Baru. Hai dia. Araho amat jabana. Tu pariban nami mon. Ima, saya ada meta. Nah, abang Jeremy, abang Glory. Mau lihat manang di parpungwata apalagi kon. Asan wangpe. Di hamuna na dua beberenam. Hami siat tulangmu. Mungkin raho poslita. Tuhilala dak hera sorong do behuingot roho samosir. Ale ungalam jonok kono ang tu samosir siap perdemuan husun baru sanokku samosir. Jadi pengiduan nami roho tu samosir isipe gejang purokok kami akapuda nami tuhamo. Lagi bamuluau tubuni tulang muna samosir mak. Dua-dua tulang mo. Oma inong masakangan. Baru inang udah perperdemuan. Jadi nahudo isi. Pago masamu matang yang mu tutuhan. Asang giat. Dapo na nilulamu. Jupa na jinalahamuna. Tang yang nami tutuhan. Sayang giat mahamuna. Tubuan lata. Tubuan sikoru. Tubuan anak mahamu. Tubuan boru. Dongan muna mayatong. Saur matua. Dison hubak kami. Songon ulos torok rabu. Tamyang nami tu dopa mata debata. Sayang gia ma lam tuhibas namu lam tugajang na umurmu torok maribur akapo paramona. Jadi
Dison, molotung pe, toro sepiga hami. Siya nakatulang mo siya sa Mosir, doa kaupong ta, ba, lasma rohamona, asa noang pe ba, songo paduhan niya bangi, homa manik kopi. Buha ingin DP dihutur, asa tahutur. Iya. Mau lihat ya ma, ang giyak ma, rumah tangga na berbahagia hamu, namar siamin aminan, jalan namar setukul-tukul songo suhot yore weda, emisi tabatuan na parlingguman di seborok, deba tadu nomor 2, horas samu di parorok. Satu kejadian tulang. Ada orang siapa yang kamu tulang? Nung sipulan na tulang ya pehok kamu na. Ulas songo si panas rohani bere munon. Orang jatuh mulak kamu tulang. Tung nabuhat tulang neng rohamen na pada batok kamu. Molo tung songo dia benar tulang. Nabu terbak kami las rohamu tulang. Belgabe kamu dah pola mana? Gabe tulang gabe. Adong pepatah ni Melayu nama dok. Kampak bukan sembarangan pengepak. Namun tempatnya bisa belah kayu. Sekalipun orang ini orang Batak, namun bisa irah Melayu. Asa manotur hami. Adur bidong jauh tapi bidong toba. Bajo si totoran nami. Ima si buru toba. Ale jaga adu lipat dada. Ya baik. Takas baik namang takas. Wes Melayu
katulang, molo tu so dia pe katulang, molo holot tangan marsoba, rohami hadapot kamu, las maroni raja katulang. Permusik nami. Ama jo mamita. Pargocci nami. Neng manoba hula-hula nami hami. Bain majo pita jo bain iddenai. Sawan na hujujungon. Oke. Iro. Iro. Rista batu lantai. Siup, siup. Sawan kau jujungo, Parisi bulan bang rasano, Parisi bulan
Jadi songoni matulang. Amang permusik nami. Ala nunga sekop di hamin marhula-hula buru yak kamar pasahatan yak kamar. Arong dohatan yang matu na mandok. Tinahu mual tiu binay matu panohatan. Bae masih tiu tu ay las padu ma Tuhan. Sahat, sahat kesalu, saya sahat pak, umar horas ada, horas lagi. Jadi sohani ma di hamur aja nemong bornami sinaga. Edi amang bori sinagai. Amang boro molutuk sohani penna boy terpasat tami songod dalap pas-pasan nami tu buru namion. Las barahmat emang baru dah. Saat solu saat tubuh tiap tiga ras. Upa saat tamina ulina dengkan. Saat mahita tubang gabian. Jana totok koras soras. Parti kenapa saat tam itu emang baru. Diamuna hula-hula nami. Raja itu lang nami si hotang. Ijolo hamu sia duon dipudi hamuna si pai mau tulang. Suaksongoni saudur ramai do tulang narobok nami sinaga. Mangido hami raja nami ay hamudo Papua beremuna. Asa jumolo jonya kujau hami hahani partubu muna. Dohot anggidoli muna sa panamboru tuhami para keleng muna. Imelag pagiduan nami raja si hotang. Gabi ma jala horas mengasoma jololay dah. Hujau malay hujau do inang bau. Hujau mainang bau. Inang bau hujau mam. Rajai pamupus buang manalu. Laos mangihuma bona tulang nami. Rajai malau. Laos mangihuma bona nyari nami. Rajai manik si bolon. Si habiahan. Laos mangihuma di hula-hula. Namar hahamarangki. Tabba manik dohot. Hula-hula na nomor hamarangki siapa pa nomor tinodohon. Dot hula-hula na poso na baban. Ima pangiduan nami raja nami. Ne suruh doa pasaton aladang boy halakiro. Las mau ramat jalo deto. Daerahku unang maberek kamu senilai na. Keikhlasannya laki ni na to lu maberek kamu deto daerahku dah. Sayang dia mahamuna maran amar boru saur matua deboto daerah. Mulat. Bamusin na pasato kado siya pangarato. Mika hula-hula muna ima marga manik. Dison aladunga rojo joni ang boruta ima marga sinaga di bagasa tekion asarapi tadi son akka amang hahaduli la mengadupon ima jojo ang boruta diha di partubu nami abarita malau songoni naka pinopar niyo pungta na marata sa luhut na pasaribu do libong sagala. Isong mahita akap para siduli. Bere boru asarap pita laho mga lusi ima jojo ni ang boruta. Ang boro, jadi utusan di baik kami nopat. Hamu majolaw tusi na kainata babenon. Las marohamuna. Las marohan ibadah muna las rohani akapartodion. Hubung kami do dison ima si palas rohani berenamion ima ulus itu roh rabu. Asal las marohani nasida majaloi las rohani badan las rohani todi. Yang guna mangulusi todi muna tu hatai do. Dak kami nalau mangulusi. Dalam perhitian do kami mangaleon akahata pasu-pasu do mangido tu amat debata asa dilehot di hamuna gajang ni umur. Do gawin yang diula hanok kejulan nyariol. Iru si donon nami tu hamuna.
Hami siat tulang menurut siap pengulian mana naro di bagas tikion. Dua matu hami tu honanai alai asuranian baga ikut dohtiat dunia ni sonak ka inata alai babe non ulaun nabaga dotong ulaun naringgan. Jadi si rono nami tuhamuna salukna tuhamuna ang baru nami sinaga nangkap pinaperni na baru nami. Songon nirok ni situa-tua nama dok binay boras spiritu atas ni pinga pasu horas samuna saluhuna ang baru nami di tabay tu hatta debata di hamuna akapasu pasu. Matutu. Ido si rono nami tu hamuna. Si dok poti mahami siat tulang marga manik. Anong dapat gula-gula naman abon ng kami nakingani? Rodo hami tulangmu, sian pak barat. Tung peadong hami tu isan ison, tujuan na. Marlas ni roha do hami. Ima di nama jalau pamasum-masuan perdongan saripi ako siya joroni Tuhani. Sayang giyak matutu tangyang nami tulangmu. Dapat ma sinakapan ni roha muna. Situan anak, situa buru maho tujuan niarion. Las roha nami. Digokondok di jojo muna ngayadopi hami apalatikyon. Alane rodo hami membuat ulos nagajang dohot sitorok rabu. Molo nilai non itu le tarasum don. Alai asarak mangido hami tutuhani anggiat berenamion di nama jalau pasu-pasu perdong soriboni ibana. Siantongan ibagas ni tuhatai. Saya dapat ma nanililuan na marhide tangyang nami hakka hula-hula muna. Gajang ma berita gabe, gajang berita horas tujulan yon. Turok maribur ma akka pinoparmu sahak madongamu tunang sauruma dua. Matutu. Asa songon hatani si dua-dua madokonokku bitang narumerisma akun obut no semurop di lo na purba dua. Situ buan anak ririsma hamu boru torop dongamu mai sahat tuna saruma dua. Matutu. Songoni mahata sian hula-hula muna hami margabang menalu ba. Jadi makatay meta maulate madi Tuhan maulate madi nitong ada parbungata. Di bagasan sadarion haton tuhoma apa? Bahopu. Babuahon ng madjalo pasu-pasu pardongat sarepeo ko sa joro tuhata marihiti na posona. Di bagasan sadarion maho ng marjaji hutuhan na bentuk sada keluarga na baru. Jadi gomos matio piamang ido sinon nami sian akka opungmu do akka tulangmu. Jadi posodor hakku disi merhitehon ulota di bagasan sadarion ng marlasi rohita. Asa silam lam uruk silam lam toba dak dana pedang marungutu sudi do saluhut na hitam marlasi roha. Ima na mga rayahon ng madjalo pasu-pasu perdonga sarepeko. Jala huwingot do goarmu. Lamidu kate. Lamidu matong pasu-pasu di apa. Jadi posodor hakku disi terhuasakko do goarmi. Lamidu. Lamamiduk malas roha di tonga-tonga de keluarga. Jadi songon hina tema tua nama dokon isan hami tulang mumarga malau asa tubuh lala tubuh sikorong di dorok ni purba tua asa tubuh narak matoko tubuh boru dong matong isa rumah tua. Asa balitang mendapat gabe ni tabu-tabuan asa arimu matong gabe tatong mahamu marsi paloloan. Asa sahak menasolu sahak matubortian toho matong irduang di bulan sahak matong hamu gabian jala horas suras jala tatong mahamu di ramoti Tuhan. Kami tulang saya di pamak. Ibarat kaya tulang ke paso-paso itong termula baris majalo tulang. Mala tema amang bro. Amang panggual pargibot nami. Nang pasahaton nami maulos si torok rabuon tu bere namion. Bain majo musikna alang-alang dairi. Thank you.
asa di tahu main na tio di bain tu panuhatan. Baik damang masih tio las padomu ma tugon dan kesatan ma. Kudu tihami mah diamu tulang nami rajai sihotang las saudura madok tulang robot nami rajai sinaga. Ang ginami langsung jok mang ginami rodo hami songo tulang ni sihotang bolo di kita warga sinaga songo na las ni roa ma tutu di ulot di bagas sadarion. Jadi sidonon nami matuhamu songon hatani padita na kiddo anggo lahana iko ingotom muna mi jala ido uru dinyamu janggo rumah tangga muna jadi songon hatana jepe nonon nami asa songon ulus ni won na so rabu se torok madi amuaka tubuh jala dil kamu mengulu songon ni ma amang boru hatana mi mulatema. Bolo petu sono di nami. Napa sahaton ulos nalas. Ulos to rabu. Tuhamu buru nami. Las marohani barang muna las marohani itu dimana dua. Alai si doron nami tong arong. Na paling sitio pemuna sa kami tulang muna. Ahamay. Bolo dos rohabuna. Las marohanami gajang umur ni omakmu. Imay botokku do laiku, dangi? Iko sadar tong rohamu nada. Boru hasian dotto bere. Nunga maria itu denami. Bolo si boron nami holatang yang nusak kami. Orang diberi ko si boron nami. Alay tang yang nagomos sa kami tulangmu marurak marpabuay may pakyo muna di rumah tangga muna tujulon naryo. Adong rohata na betul nama dokon bitang narumiristo bunda sumorop di dulu di purba tua narak maho tua boru dongamuna metong satu sorma tua. Asa balitang menapa gabe nani tabu-tabuan. Are munana dua gabe ale takas sa umar sipoloan. Emma tutu. Sapi natikut pian. Manang natu dia umangalaka. Totong madi ramoti Tuhan. Emma tutu. Haton hata tabay. Sahaton. Ah. Oh, iusipon anak ko raw. Arong din na edinami. Bodo na imut hamu ite. Si bulbulonin na, si bulbulon. Ay terhusi pun akan akod daw. Bain. Wah, beno pengateran na? Boy, udah. Mga bain. Isi
manggabeari.
kamu padua di borukku do di berekku. Nunga Maria iya to ditta saluna. Dihita na mangulahon adat. Siapa takoni di Basdarion seorang 1000 do hita sugi. Anggia matong tangya matari bata. Di perhatian ni tanyang nami. Popon nami mahamuna dua martongan ijabi. Anggia marhiteo dinon bere boru hasian. On tong dokomos dorok kutuho itu dah. Alana bolo di rumah tangga pasti dorong kekurangan, kelebihan. Nah pasti doi. Alai ditanyang nami to. Sotong ma di begeding di kamu bolarong perselisih pahaman. Da bereda? Sotong alana hanya ketulang muda per pelagi sonau. Amaru morau bere ono 10 tahun. Jadi dipastikan bahwa dihita tulang. Tapor sotek naik, uta baipit na. Jadi malah tembak mana bayi sotik hatan dia abang. Di satu tujong jok kami tulangmu. Bolo kami tulangmu memang torok dok. Jadi alani bolo penak kaningan nak makatai hami sudi babe non alatik kido. Jadi arong dope waktu manang bohape ikorodo hamu hutonga di bagas nami. Jalai sido podaan nami hamuna akan lebih mendalam. Jadi alatik kisonari bolo petuk sobui sudi hami madohata. Sudi nang akahata nak kaning nang binigi muna saya ape mai itu persabuha muna julan narion di pas-pas tu hatta. Saya tubuh anak mahamu tubuh boru. Dong amu mai sahur matua tujulan narion. Jadi tuk songoni pe hata na jepe si dongon nami. So siap tulang ba si do timai maulate. Menapoki bahul-bahul pasalongan. Pirma kato dimuna jom-jom dalan ya kapasabuto. Mati itu. Amang permusin nami. Ala paukuat nami. Pinubus tor dinamion. Bahan nabagak ijoban. Bangalia tulhani. Jatuh satu kali. Setialah sampai mati. Seperti Tuhan Yesus. Setia sampai mati. Apakah jawabanku? Ku pasti setialah. Setialah sampai mati. Berdoalah sampai mati. Seperti Tuhan Yesus. Berdoa sampai mati. Apakah jawabanku? Ku pasti setialah.
Tahu nggak? Saya sama